Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ngoku siza kuthetha ngemeko ke kaGlodi Lelope. iKaizer Chiefs ke ihlala phansi ngoku izama ukuhlanganisa uLelope nabamele yena, apho ke ifuna ukwengezela uLelope eminye iminyaka okanye ifuna usayinisa uLelope icontract entsha. Masinikhumbuze into yokubana ke icontract kaGlodi Lelope iphelelwa phaa ngoJuni ka-2027, njengokubana kuLelope wayefike phaa ngoJanuwari ka-2025 phaa kuqela ke leKaizer Chiefs esuka phaa eFrance, umfana omdala kwi-3rd division wakhona. Umfana omdala ke iKaizer Chiefs inento eyiqonda into yokubana ke icontract yakhe nje ibiphelelwa phaa kunyaka ozayo ngoJuni ka-2027. Phaa uqala phaa ngoJanuwari unelungelo lokusayina i-pre-contract naliphi na iqela ke alifuna the walichonga, njengokubana sekho amahlebe esingathi uyafunwa nayilaa timu ikhowutshwa phaa nguRhulani Mokwena, sekho amahlebe esingathi uyafunwa naziitimu ezinintsi apha eAfrika. iKaizer Chiefs ileqela loo nto yokubana ke imbophe ngecontract umfana omdala, ngoba ke isafuna ukumsebenzisa. Yile nto ifuna ke ukumsayinisa icontract entsha kwangoku ezawuqhuba ke loo contract mhlawumbi kobeka phaa akho mntu waziyo uba ngu-2030 okanye iyawunika ezi contract yeminyaka emingaphi. Kodwa into ebalulekileyo into yokubana ke iKaizer Chiefs ifuna ukumnikeza icontract entsha uLelope ngoku ingakapheli le yakhe iphela phaa ngo-2027 ngoJuni. Now ukhumbula into yokubana ke baphulaphula uLelope lo ngomnye wabadlali ke abadlali kakuhle kakhulu zothi ga ngoku phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Nangeendaba ezabe ziyaphuma zokubana kuthiwa ke ifemeli yakhe, unkosikazi yakhe ukuquka abantwana bakhe uLelope, kuthiwa ke sebahlala lapha eJohannesburg and babonakala ke beyithanda impilo abayihleli phantsi kwayo, babonakala nesiphatho seKaizer Chiefs ke besithanda. Ubonakala noLelope ehappy indlela iKaizer Chiefs ke emphatha ngayo. Kuthiwa ke nalapha ke kumcimbi wemali ubonakala happy kakhulu indlela iKaizer Chiefs embhatala ngayo. Ngaloo magama kuthiwa kungalula into yokubana ke uGlodi Lelope lo aphinda avume ukusayina icontract entsha phaa neqela ke leKaizer Chiefs. Enye into ke baphulaphula iKaizer Chiefs andiyigxeki xa umdlali uqonda ukubana ke usafuna ukumsebenzisa leqa umbambe ngecontract, ngoba unyaka ozayo akho mntu waziyo. Zinintsi iitim ke ezifuna uLelope, angavula afune mhlawumbi iZamalek yase-Egypt uLelope phaa ngoJanuwari, ibicontract yakhe iphela ngoJuni. Unelungelo lokusayina i-pre-contract ke neZamalek, athi phaa ngoJuni ahambe ozimanya phaa neqela leZamalek. Akho nto iKaizer Chiefs lapho ke ingaba sayenza. Ndiyayingqinela okanye ndiyayisapota ke iKaizer Chiefs ke xa ifuna umnikeza enye icontract kwangoku, kwenza into yokubana ke azibophelele neKaizer Chiefs uLelope, azathi noba sefuna uhamba ke ngoku ayazi into yokubana kunecontract neqela ke leKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke ezokwazi into yokubana ke ithathe isigqibo malunga naye enguLelope. Injalo ke baphulaphula ke Kaizer Chiefs ngokuthiwa izawuhlala phantsi ke noLelope bathethe ngomcimbi ke wecontract ke entsha. Ningake ningene ke baphulaphula ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.